Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Юлашки вӑхӑтра ҫул ҫитменнисен пурнӑҫӗ пушарта тата шывра вӑхӑтсӑр татӑлнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫемьесенче те ачасене хирӗҫ тунӑ преступленисем ӳснӗ. Ҫакна правительство ҫуртӗнче саккун тӗлӗшӗнчен йӗрке кӗртес тӗлӗшпе ирттернӗ ларура палӑртрӗҫ. 2021-мӗш ҫулта ҫеҫ 12 ача пурнӑҫӗ тӗрлӗ сӑлтава пула вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫуллахи уйӑхсенче ҫеҫ 3 ача путса вилнӗ. Саккуна пӑхӑнмасӑр алимент укҫине тӳлемен тӗслӗхсен шучӗ те ӳснӗ. Ҫапла палӑртрӗҫ ларура. Ҫемьесенче ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачи ҫине ал ҫӗкленӗ тӗслӗхсен шучӗ икӗ хут ӳснӗ. Ку ыйту тӗлӗшпе ятарлӑ ведомствӑсен хушма ӗҫсем ирттермеллине асӑнчӗҫ ларура. Ҫакӑн йышши ҫемьесене вӑхӑтра шута илни ачасен прависене хӳтӗлеме май парӗ. Пӗчӗккисене йывӑр лару-тӑрура ӳстерекен ашшӗ-амӑшне вӑхӑтра тимлӗх уйӑрни ачан пурнӑҫне те ҫӑлса хӑварма пулӑшӗ. Тӗслӗхрен, хӗллехи вӑхӑтра пушарта пӗр ҫемьере 3 ача ҫунса вилнӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑннӑ чухне вӗсене йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесен шутне кӗртнӗ пулнӑ. Урӑх вырӑна пурӑнма куҫсан вара ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертнӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ларура яваплисене тимлӗрех ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Тепӗр тӗслӗх те шухӑшлаттарать. Ашшӗ тӑхӑр ҫулхи хӗрачине мӑшкӑланӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кунта та вӑхӑтра тимлӗх уйӑрманни ачана шар кӑтартни патне илсе ҫитернине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.